ლექს კითხულობს ანდრო შამუკია. დოლოცუნდელ კვალათილ ცა ნაჭვემა ნირს ფაჩილ შარაულად შულადირ დაჩხერ ყებურს დორძამი ყანც ღვინი ჩუმაფილ კურ ოროფა წუნაფილ ტყვია თოფის მორხინილ ჭყორ ნაფურნა ვაჭუფილ ცურ ჯას ჟიჭირნაფილ ბუზგურიებ ჯას ცუმილ ხინჯი ბოგას კოდგუმილ ოშნაულა ოშან წვილ აკნარღვებ აკონ წვილ ოფულიარ ვაფულირ სიტყვას ერთაფა კვარკვანტ იშოაშო კვარკვანც ნახარებ ხიოლ ქოთანაშ ციორ მომულებიშ იონ დადულებიშ ფიორ ოშა ჰამო რაგად ოშა ჭვახეთ კვარწახ ავრეათორ ჩკინაფა ეორე ღირთაფრ ცკინაფა დღასერიში ჭუებულ ვაიწუე მუზგიფულ ტყურად გოპუნქ გუმართუქ მავავორეკ დუმართუ შარაბოგას აკორე ნირს ქოთანას აწაფაფ მუთუნ კოჩის ვაჭოფე ორ ნფურნაფილი აკაშა.